Alors, monsieur, la dernière fois, on a travaillé avec l'exercice 2 de cours. On a fait la troisième partie, écrire la structure de Lewis pour chacune des molécules. On a terminé ça. On a tracé la structure de Lewis de N2, de même la structure de Lewis de CO2. Et de même, on a travaillé avec HCN, C3, H6. Il nous reste la partie 4. La partie 4, c'est la formule moléculaire suivante, c'est 2H6O. Admet deux structures différentes qui correspondent aux deux composés différents possédant des propriétés chimiques et physiques différentes. Écrire la structure de Lewis de chacune de ces molécules. Il faut écrire la structure de Lewis de chacune de ces molécules. يلا فإذا عم بيقول لي هيدي المولكيول يلي اسمها C2H6 admet deux structures différentes. Tracez ces deux structures différentes de C2H6O. تفضلوا استاذ. بدنا نشوف مين بده يرسمها. استاذ بدنا نرسم يعني كل اللي هو اللي عنا اياهم كلهم بدنا نعملهم هي عندك ما في غيرهم استاذ، في دو بس. اوكي يلا سي بارتي 4. فاذا استاذ انا عندي C2H6O. وائل بدك تعطيني انت استاذ اول ستركتور. يلا جرب. استاذ يعني هيدا عنده دو ستركتور صح اثنيناتهم؟ عنده دو ستركتور بوسيبل. استاذ كيف يعني ستركتور؟ C'est يعني structure de Lewis يا استاذ. شو يعني structure de Lewis يا وائل؟ اوكي شو يعني اوكي بعد انا ما فهمت. فهمني شو يعني structure de Lewis؟ بس ترجع على الصفحة اللي قبلها بس شوي. وائل بس تعطيني structure de Lewis افتح الكاميرا لشوفها. اوكي ميسا même chose استاذ. يلا travailler. وزين بدك تعطيني انت كمان structure de Lewis. J'ai fini. Les deux structures. Les deux structures برافو. بس خلي شوي رينا بس لشوف الريسبونس للفئة. استاذ شو كانت تاني وحدة؟ استاذ هي مولكيول واحدة حبيبي، هي C2H6O. نفس المولكيول بدك ترسمها. خلصت احنا شوف يلا. شيء بس لشوفها. اوكي هيدي ستركتور. برافو زين. تري بيان استاذ. يلا جرب ارسم دوزيام ستركتور. وائل وين صرنا استاذ؟ وين دوسيام ستركتور استاذ؟ زين حبيبي هيدي المولكيول يا عيني يا تسلم يا زين. هيدي المولكيول انت رسمتها. بعد طريقة تانية لترسمها، يعني هيدا البازل انت ركبته بهيدا الطريقة. جافت
جا ركبهم بطريقة تانية غير هيدا الشكل. اوكي. يلا وائل. اوكي أستاذ عملتها. يلا montre-moi. افتح الكاميرا. علي شوي. ارفع الدفتر، ارفعه لفوق، ارفع الدفتر لفوق. وين الأو؟ وائل وين الأو حبيبي؟ هيدي اللي فوق. طيب الأو كم ليزون فيها تعمل يا وائل؟ دو ليزون. حبيبي هيدي الكربون وهيدي الكربون. رينا فرجينا على الدو ستركتور اللي رسمتيهم. أستاذ تاني واحدة فيه أعملها. ما هن نفس الشيء استاذ. ميرسي رينا، ميرسي سكري استاذ. وهيدي او يا استاذ. وهاي الحبيبي بدك تنتبه. نحن الاو عندها دو دوبلي نون ليونت وعندها دو الكترون سيليباتير. الاكسجين peuvent faire seulement deux liaisons بس. يعني اول شيء عندي سي وسي نوصلهم. فرجيك الإله. وي جعفر. يلا montre-moi. اوكي هيدا الدوزيام ستركتور بدي ارسمه انا. برافو يا جعفر. يلا. فاذا يا وائل اول نقطه استاذ وصل الاتوم اللي عندهم اكثر شيء الكترون سيليباتير بترك الاش للاخر. من بعد ما وصلت سي مع سي وسي مع او بتطلع كم اش عندنا؟ 6. بيجي بحط هون وحده 1 2 3 4 5 6. هيك كل الالكترون سيليباتير يا استاذ انا عبيتهم. ما عادش في عندي ولا اتوم منه ساتوري، صاروا كلهم ساتوري. الاش عندها اوبيي على ريجل دو دوييه والكربون والاكسجين اوبيي على ريجل دو لوكتي. نحن بنحط السمبول دو لويس لكل اتوم موجود بهالموليكيول وبنقعد نشتغل فيهم مثل البازل بدنا نوصلهم. استاذ نعم. ممكن بالامتحان يجينا سؤال اكتب الطريقتين؟ وي بوركوا با. بدل ما احط الاكسجين على الطرف رح احط الاكسجين بين الاثنين كربون. كم اش بعد عندي؟ 6. 1 2 3 4 5 6. هيدا هو استاذ ستركتور دو لويس للسي 2 اتش 6 او. ما عندي اوتر بوسيبيليتي. أستاذ بدنا نحط شحطتين فوق الأو يعني. اجباري والا ما بتكون اسمها ستركتور دو لويس. يعني بدك ترسم لي اياها لنقول يا جعفر صح وما حطيت الدوبلي نو ليون خش شحطتين. يعني انت جوابك زيرو. بدك تنتبه. لو رسمتوا لي الموليكيول وما حطيتوا الدوبلي نو ليون بتبطل اسمها ستركتور دو لويس. لانه الستركتور دو لويس يا استاذ انا بستعمل السمبول دو لويس لحتى وصل واعمل الموليكيول. واضح؟ كيستيون؟ أستاذ فينا نعملها لهيدي مثلا C3H6. فينا نحط ال3 هيدروجين اللي تحت، ال3H اللي تحت نحطهم من فوق، ما بيأثر؟ عادي اذا في محل فوق بتحطه ما بيأثر البوزيشن للاش. يعني فيك تعمل الدوبل ليزون كوفالون دوب تحطه من جهه تحت واثنين اش تحطه من جهه فوق. صبا المهم يا استاذ تكون الموليكيول نفس عدد الكربون والهيدروجين 3 كربون و6 هيدروجين. والمهم انه ما يكون عندي ولا الكترون سيليباتير بعده ليبر. بده يكونوا كلهم موصلين.
يا كتبنا استاذ؟ بعد في حدا ما كتب؟ اوكي استاذ، بنروح هلا على exercice 3. يلا l'azote est un élément chimique de symbole N. L'élément azote est incolore, inodore et sans saveur. Le diazote moléculaire N2 dans l'atmosphère. نحن بنعرف استاذ انه dans l'air في عندنا شيء اسمه الديازوت، هي المولكيول اللي لها هي N2. Est relativement non réactif dû à la présence d'une liaison forte dans cette molécule. Et le diazote N2 est inerte dans le corps humain. هنا عم بيقول لي استاذ هيدي المولكيول اللي هي N2 هي نون رياكتيف، يعني ما بتتفاعل مع حدا. ليه؟ لانه هن N2 يعني 2 N. هيدا الليزون بيناتهم للاثنين N ليزون فورت. عشان هيك يا استاذ لما اخذ الهواء اوكي من خلال عمليه الانسبيراسيون والاكسبيراسيون la quantité de diazote ne change pas. Pourquoi? لانه الديازوت هو très stable non réactif، بفوت على الجسم وبيظهر من دون ما يعمل رياكسيون مع اي élément موجود بالجسم، مع اي composé موجود بالجسم. حتى dans l'air ما بيعمل رياكسيون لانه هو inert يعني non réactif. معطيني الكارت للاليمون ازوت، symbole N، الايون نوترور ان 3 mois. الكاتيجوري de l'élément هو non métal. l'élément situé dans la même colonne. معطيني exemple عندي ال PASSB، انا بهمني البيل، بعرف الفوسفور. composé contenant l'élément azoté، l'élément azote مثل عندي Li3N، Mg3N2، N2HNO3. un nombre de masse 14 والconfiguration électronique K2L5. هودي استاذ en général معطيني information عن الكومبوزي او عن الازوت. هودي الانفورماسيون عن الازوت. En utilisant les informations du texte et dans la carte d'identité, déduire le numéro atomique de l'azote. يلا نشوف. طولي بالك يا رينا، طولي بالك شوي. خلينا نفس. يلا. Alors, déduire le numéro atomique de l'azote. معكم الكور، بعتقد وائل وميسم بس ما معكم الكور، ما هيك استاذ؟ Oui. أنا كمان أستاذ. وائل معكم الكور؟ أستاذ أنا كمان معي. لا أستاذ. نو. طيب هي على كل حال استاذ انا عم بحط لكم الاكزرسيس قدامكم. عم بقول باول بارتي déduire le numéro atomique de l'élément azote. هيفا هيفا أستاذ. يلا déduire le numéro atomique de l'élément azote. Pas de réponse? بس دقيقة. يلا.
أستاذ نعم. l'élément chimique de l'azote, l'élément chimique de symbole N, بدنا جعفر النيميرو atomique Z. جعفر لحظة شوي رح طفي الكاميرا لأنه كتير الكونكسيون ما عم بقدر اسمع. Tu veux répondre à cette question? Oui, بس أنا بدي هيفا، وينها؟ Oui هيفا, tu as une réponse ou non? استاذ عندي Oui. c'est 7 لأنه الكونفيغوراسيون إلكترونيكي K2 L5 يعني Oui. أستاذ صوتك راح. بعده هلا ماشي الحال. صوتك راح. أنا عم بسمعك، أنت عم تسمعيني أستاذ؟ أوكي. طيب بس هيفا في عندنا طريقة أساس بدنا نجاوب فيها، ما تعطيني ريبونس هيك أون جنرال، أعطيني ريبونس كأنك عم تشتغلي كتي اف كإكزامان. طيب يلا مين بده يعطيني ريبونس؟ أنا أستاذ. يلا جعفر. Le numéro atomique Z Oui. de l'atome azote N, il a Oui. 3 électrons de valence. Alors, Alors le numéro atomique رح اخذ انا ريبونس من رينا. وي رينا. Merci Jafar. Mais tu dois faire attention aux données. Oui Rena. La configuration électronique de l'atome azote est K2L5. Alors, 2 plus que 5 égale 7. la configuration électronique Oui. de l'azote est K2L5. K2 2 Alors, plus 5 égale 7 électrons. le nombre d'électrons est égal. Alors, son nombre d'électrons égale 7. L'atome est neutre. Et l'atome est neutre. Nombre de protons égale nombre d'électrons égale Z Nombre égale de 7. protons égale nombre d'électrons est égal Z est égal à combien? À 7. Merci Rena. Deuxième partie. Identifier la colonne et la ligne de l'élément azote dans le tableau périodique. Identifier la colonne et la في جاوب ligne. أستاذ؟ نعم زين؟ في جاوب؟ Oui. l'atome l'atome D'azote. لحظة. l'atome d'azote il a 5 électrons de valence. Alors il est dans le colonne 15. Donc appartient à la Appartient à la colonne 15. colonne 15. Très bien. Car il a 5 électrons de valence. Bravo Zen. Continue.
Et, il occupe et à quelle ligne? بالligne 2. Et à la ligne 2, car il a 2 niveau énergie niveaux d'énergie occupée. occupés. Bravo. Le 1-3. Pour l'ion nitrure, déterminer le nombre d'électrons. Déterminer le nombre d'électrons. Yalla. Qui peut trouver le nombre d'électrons de l'ion nitrure? شو عندنا شيء للنيوترين؟ هيا نرجع على الطابلو. وين النيوترين؟ في يجاوب أستاذ؟ الايون نيترور يا جعفر هي ثاني واحدة مكتوب ايون نيترور. بالطابلو يا استاذ. في يجاوب أستاذ؟ Ion nitrure 1, 3 mois. OK. زين si tu veux répondre, levez la main, monsieur. بس لأعطي وقت لرفقتك كمان ليفكروا بالسؤال. Alors, déterminer le nombre d'électrons de l'ion nitrure. يلا غير رينا وزين. فرح، هيفا، وائل، ميسم، جعفر. Le nombre, la configuration électronique de l'ion nitrure est K2L2. Je ne sais pas. C'est à toi de savoir. Oui, c'est K2L2. Alors, le nombre d'électrons de l'ion nitrure est 4. Pourquoi un atome devenir un ion, ya Jafar? Pourquoi un atome devient un ion? Il y a paire d'électrons, on gagne des électrons. Oui, mais pourquoi? Pour assurer son... Et comme ça, comme tu as répondu, est-ce que l'atome de nitrure assure son octet? L'atome d'azote assure son octet pour devenir un ion Ça, nitrure? c'est le nombre d'électrons de l'ion nitrure est 10 électrons. طيب ça va جعفر طب مال بدي اخذ جواب وائل الان بدي اترك مجال كمان لحدا اسمه جواب وي وائل وائل Oui, أستاذ. يلا تفضل. Configuration électronique de l'ion nitrure est K2L8. Donc pourquoi c'est K2L8? Parce que l'atome d'azote avait la configuration K2L3 électrons pour qu'elle soit l'ion N3- et pour qu'elle soit saturée. Bon, la question c'est déterminer le nombre d'électrons de l'ion nitrure. Alors tu dois expliquer la formation de l'ion nitrure pour savoir le nombre d'électrons يا وائل. يعني استاذ فكرت في انت ce n'est pas faux.
mais tu Oui. dois répondre d'autres manières. Ici, on ne demande pas la configuration électronique. Mais de même, si tu as dit la configuration, c'est K2L8, comment tu Oui. as su que la configuration, c'est K2L8? Parce que l'atome d'azote était Oui, K2L. oui, c'est ça. Tu dois commencer par l'atome. Très bien. Oui. Donc, l'atome L'atome d'azote, sa configuration d'azote. À électrique, combien? il a 7. Il a Non, pas combien? 7 électrons. On parle de la couche externe Yawa'el. Il a combien Ah, d'électrons de valence? il a Donc, l'atome d'azote a 5 électrons, de valence. de valence. Alors, pour assurer 100 octets. son octet, il a Il gagne 3 électrons. la tendance de gagner 3 électrons pour devenir un ion neutre N3-. صح أو لا؟ Et ça. Alors, le nombre d'électrons de l'ion neutre est 7 plus 3 égale. ما نحن استاذ بدنا 10. نشرح la formation de l'ion. من خلال الفورماسيون للايون نعرف الاتوم انه هو ما عنده 7 الكترون. طيب قد ايه بده gagner ou perdre et combien. Donc il a la tendance de gagner 3 électrons. فاذا بنعمل 7 plus 3 ça devient 10 électrons. Oui. واضح للكل؟ طيب بالpartie 1 3 2 écrire la représentation de Lewis correspondante, يعني le symbole de Lewis de l'ion nitrure. هيدي الآن 4 شحطات أستاذ. نو بنحطهم اتوال يا جعفر، ما هيك؟ أستاذ عملته. داكور سافا رينا برافو. وين فرجيني استاذ بس لدقيقة. اوكي ومن برا بنحط الوام 1 نسبة. إيه. برافو. جعفر هون دائما استاذ الالكترون جانيين احنا بنعلم عليهم باتوال. يلا écrivez.
Vous avez terminé? Oui. Bien. Identifier si N peut engager une liaison avec HE42 pour saturer son niveau de valence. هذا السؤال كتير حلو أستاذ. هات لنشوف مين بده يعطيني ريبونس على هذا السؤال. Donc, identifier si N peut faire une liaison avec HE42 pour saturer son niveau de valence. يلا نشوف مين عنده réponse. Levez la main. عندنا جعفر وعندنا رينا. طيب حاخذ 2 réponses. Oui, جعفر. Il peut en gagner une liaison avec deux éléments de HE. Oui. طيب. رينا. Non, ما فيهم. Pourquoi? الآن هي عندها 5 électrons de valence. Oui. يعني pour saturer بدها 3. Oui. الH2 هي K2 هي déjà saturée. Très bien. فما فيه. Bravo. أستاذ بدنا ننتبه لنقطة partie 2. L'atome est neutre. P plus égale E moins égale à Z égale à 2. Donc, la configuration électronique, monsieur, de HE2 est égale à K2. فإذا l'hélium a une configuration électronique stable. Et par suite, أو alors نقول alors أستاذ ممكن يخلص الوقت يعطيكم العافية. خلص حنكفي على troisième période. يلا ça va. Au revoir. يلا au revoir.